Pogi. Bakit yan? Lola, dapat ganun, no? May mataas. Hi! Hi, Kuya! You look good there. Oh, Dunasrowa. Naku, ang quiet naman ang boto na to. Napaka-quiet. Ikaw na dito, Kuya. Gusto mo? Sige. Naka. Ay, Kuya, watch out, ah. Pero silang nasa stroller, pero pa silang nasa push cart. Toyo. Smells like patis. Toyo, suka, pang-adobo. Ay, what? Toyo. Eh, mabilis maubos yun eh. Dahil pag put your bag there, oh. Pagsabihin niya. Big, big. How are you there? Very quiet ka. Wow! Naantok yan. Alam mo, Kuya, makakatulog yan. Binili ko sa'yo, ah. 143 itong canola. Nagmahal na. 100 ano lang bili ko dyan, eh. Ay! Don't do that. Don't do that. Let's stand up.